Edwch fawrion o wybodaeth, o ba beth y gwnaethpwyd hiraeth. A pha ddefnydd ar oed ono, na ddar byddai wrth ei wisgo. Derfydd air a derfydd arian, derfydd melwed, derfydd sidan. Derfydd pob dilledyn helaeth, eto hyn, ni dderfydd hiraeth. Hiraeth mawr a hiraeth croelon, hiraeth sydd yn torri'n halon. Pan fwy drymar nos yn cysgu, Eddaw hiraeth ac am deffru. Hiraeth, hiraeth, cilia, cilia, paid a phwys o mordrwm arna. Nesa tipyn at yr erchwyn, gad I mi gael cysgu gronni.